Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Orang kafir berkata, seandainya kami ikut mendengar ilmu, hadir di majelis ilmu, dan seandainya kami hadir itu membawa akal, mempunyai akal. Nah, sebab kalau hadir akalnya tertinggal, kada bisa menangkap pelajaran tadi. Nang menangkapnya ini kadada akal. Oleh sebab itu, nasma'u au na'qilu. Maknanya au, nasma'u wa na'qilu. Wawnya lil ma'iyah. Ujarnya lau. Nah, itu sudah imtina lil wujud. Kami ini seandainya ikut mendengarkan serta membawa akal. Artinya kada membawa apa? Kada membawa akal. Niscaya kami tidak menjadi penghuni sa'ir, yaitu neraka. Jelas ayat ini menyatakan bahwa orang kafir tidak diberi akal. Dan ayat ini menjelaskan bukan semua orang yang hadir mendengar itu membawa akal. Karena akal ini satu sifat membedakan yang baik dengan yang buruk. Sedangkan iman itu baik. Kufur itu buruk. Kenapa jadi memilih yang buruk? Melepaskan yang baik, berarti akal tidak ada. Jadi janganlah kamu mengatakan si pulan yang Nasrani itu pintar, punya akal. Sebenarnya orang kafir tidak diberi akal. Nah, di sini jelas dengan Quran dan hadis ini, riwayat ini, bahwa apabila kita dianugerahi akal, maka kita diberi Tuhan satu nikmat yang besar. Karena dengan adanya akal ini, kita mempunyai alat pencegah. Ya kan? Pencegah, ya ke motor tak rem. Nah, dengan akal ini kita mengetahui ini bagus, ini kada bagus. Pabila kada bagus, rem, stop. Pabila bagus, gas. Nah, ini akal. Sudah kali catat? Kada kacatatan. Lalu di sini tafsirnya akli, ayat tamyizi. Tamyiz, nah, itu daripada mayyaza yumayyizu tamyizan. Ya kan? Nah, kalau di dalam kamus Marbawi, makna tamyiz itu adalah cerdik. Ya kan? Cerdik. Kalau di kamus Al-Muhit dan di kamus Munjid dan lain-lainnya, itu menyatakan arti tamyiz itu al-fariq bainal hasan wal qabih. Artinya sudah bisa membedakan antara nang baik dengan nang buruk. Ya kan? Oleh sebab itu, kanak-kanak apabila disebut mumayyiz, itu urangnya. Tamyiz adalah kelakuannya, sifatnya, akhlaknya. Dia sudah bisa makan sendiri, minum sendiri, beristinja sendiri. Sedangkan istinja, makan, minum sendiri itu bagus. Merasa supan kalau disuapi, merasa supan kalau dibasuhi bakamih bahera. Malah inya baucap, "Ulun handak bahera, tutup lawang," ujar si kananak nih. Ujar umanya, "Kanapa?" "Pabila pian melihat gigi ulun, picak mata pian," jar. Artinya itu sudah ada mumayyiz, ada tamyiz, ada akal, ada man'un. Komplit kah sudah? Komplit kah? Nah, ya. Nya kalau membaca fikih itu kada kawa badadas, begamat tunggal bukuan. Kada melihat orang makan pang, sakali raup berapa bigi nasinya, tapi rami, rami. 10 tahun Rasulullah membicarakan fikih di akhir umurnya di kota Madinah. Ayat Madaniyah tu samunyaan fikih. Ayat Makkah samunyaan tasawuf lawan tauhid. 13 tahun tauhid dan tasawuf, 10 tahun fikih. Tambah umurnya 40 sama dengan 63. Lalu sidin bulik wafat. Nah, itu kata. Jadi di akhir umurnya fikih. Nah, rami tuh. Nah. Imma ada kalanya zawal tadi, birtifa'ihi, dengan terangkatnya nya si akal. Ai bil kulliyah, sama sekali. Akal tadi terangkat sama sekali. Napa arti terangkat? Habis. Apabila habis lalu akal, napa ngarannya? Bijununin. Itu nang disebut gila. Majnun, gila. Jadi urang gila itu akalnya taangkat. Nah, barang taangkat bisa napa? Bisa turun pulang. Amunnya turun, ya nang baik ya sudah. Nah, itu. Waras jar urang Ulu Sungai, ya kah, Guru Jainal? Ini pinanya Guru Jainal nih pina handak babulik ka Taniran lakunnya. Ini isiakan ruangan nang kusung di Taniran lakunnya teh. Nah, mau ah, Andika? Maukah Andika? Mau aja. Meninggalakan Banjar. Jamal meninggal sudah. Ading lu Andika? Ading. Jamal. Abah Andika Muhammad lah. Muhammad anak Abdul Ghani lah. Abdul Ghani anak Sa'duddin. Sa'duddin anak As'ad. As'ad anak Syarifah. Syarifah anak Maulana Samad Arsad Kalampayan lah. Oh, dintu. Siapa nang melajari itu? Wa 'allama Adamal asma'a. Adam nang dilajari Tuhan. Kenapa jadi Adam tu dilajari? Adam tu tanah. Masa tanah dilajari? Mustahil. Bukan mustajab. Itu tempel. Tompel. Mustahil. Nah, Adam jadi menerima pelajaran dari Allah karena mengandung akal. Ya. Ya kan? Ya kan? Nah, itu. Karena mengandung akal. Nah, jadi pabila akalnya taangkat, nang maangkat siapa? Tentu aja nang bersifat kudrat. Ya kan? Nah, ini nang kita takutan nih. Businya diangkat Tuhan akal. Hah? Jadinya tatawa sorangan. Iih, asalnya alim banar, sakalinya batilanjang di kartak. Nah, akal hilang lalu. Harus kada? Harus. Walaupun guring cukup, duit cukup, apa cukup, kapuhunan. Urang nyambat kapuhunan, lalu gila. Kapuhunan, jar. Iya kah? Hah? Iya kah? Nah. Nah, ini naudzubillah nih. Daripada irtifa'il aqli ay bil kulliyah. Ngarannya junun. Awin ghimarihi atawa ikhtilatihi. Inghimar maknanya ikhtilat. Akal tadi tercampur dengan yang lain. Paham kah ikam ta? Jadi kada murni, tacampur, akalnya tacampur. Nah, itu. Apabila akal tacampur, ada kada akalnya? Ada, tapi tacampur. Nah, pabila tacampur, bakurang kada akalnya? Hah? Bakurang kada? Nang nyata dulu nang mencampuri ini mengurangi. Ya kan? Ayo. Banyu kalah lah saparu diisi lawan satrup saparunya, jadinya hibak. Ngarannya banyu, ha? Banyu sirup. Ikam lah. Ya kan, banyu sirup. Nah, inya bacampur. Jadi pabila bacampur, kurang tuh. Pabila akal bacampur lawan nang lain, kurang. Napa ngarannya? Sor'in, binahwi sor'in. Itu ngarannya sor'in. Tahukah sor'in? Yaitu panyakit gila babi. Rabah kada? Rabah kada? Ini rabah. Akalnya adakah? Ada aja, tapi tacampur. Nah, itu. Lah, nah, itu. Au sukrin, atawa mabuk. Boleh jadi basa wahini teler. Ya kan? Nah, ini akalnya ada kada? Tapi tacampur. Udunya batal. Au ighma'in, atawa ighma. Ighma ini tidak ada mempunyai rasa sama sekali. Bahasa dokter, ini ada dokter sini, ada nih. Koma. Nah, itu koma. Ikam hati-hati menulis koma itu, ta, kalau pina koma nang maknanya berdiri. Koma artinya koma, garis miring, angka Romawi, kada marasa lagi. Nah, itu bahasa Arabnya ighma. Maka itu pun batal jua. Ya kah? Batal jua. Nah, walau mumakkinan. Nah, walau mumakkinan. Sakalipun mumakkinan ay mustaqirran. Walaupun urangnya itu mustaqir, artinya kada hamuk, kada bagagah-gagah, kada bagarak-garak, ya kah? Nah, itu. Habis. Awistinarihi, atawa tertutup si akal. Nah, ini tertutup. Ada aja akalnya, tapi tertutup. Bukan terangkat dan bukan tercampur. Ya kan? Dan bukan koma. Ya kan? Cuma akalnya tertutup. Nah, barang tertutup bisa terbuka. Ngarannya napa? Pabila tertutup bisa babinaumin. Iya, nang ngaran turu. Nah, ini ada kalau orang Jawa nih. Nah, itu wes mangan turu. Ya. Artinya mbah makan guring. Nah, itu. Han, karangan Hadramaut ikam. Ajaib, ya kan? Ajaib. Itu ya nang ngaran guring tah. Akal tertutup. Ada aja inya. Tapi tertutup. Nah, maka nang tertutup ini ya leh bisa berjalan. Munnya berjalan, iya ikam tamimpi. Tamimpi ikam. Nah, roh ikam ada aja, buktinya mangaruh. Arba aja. Akal ikam berjalan. Nah, ya nang tamimpi tah. Nah, tamimpi, tamimpi ke tambak. Lalu makan iwak ikan mas babanam, baacan gangan waluh. Wah, kupas karai. Nah, ujar orang India, tumpas ai. Iya. Nah, kita. Bah, bariga rasa kanyang mana. Mbahnya bangun guring, lah, lapar. Siapa nang makan tadi? Siapa nang berjalan tadi? Maka rasa berjalan bujur, asa makan bujur, asa kanyang tadi pang. Asa. Nah, iya, tadi akal tadinya berjalan. Nang mambawa berjalan, ya Tuhan. Rohnya tetap ada. Nah, itu. Bisa berjalan, ya, nang munnya berjalan ke Madinah, bamimpi apa? Di Madinah. Munnya berjalan ke Hadramaut, ya, nang tahu banar lawan Hadramaut itu. Babangun guring mengesahkan Hadramaut itu dengan jelas, bingung orang Hadramaut. Unda sorang tinggal di sana kada tahu lawan buhan itu. Nyawa biasakan orang dibawa Tuhan. Nah, berjalan ke sana. Rawan. Akal, maka akal ini alat penangkap. Ya kan? Nah, iya. Nah, iya. Nah, lalu zawalul aqli tadi. Hilang akal, baik karena ini, karena ini, karena ini, itu batal wudu. Dalilnya batal wudu napa? Nah, li khabari. Jadi lam ini illat bagi si zawalul aqli tadi. Faman nama falyatawadda, ujar Nabi. Siapa taguring, hendaklah ia baudu. Nah, artinya udunya napa? Batal. Iya, disuruh. Nah, itu dalilnya. Ya kan? Nah, itu. Faman nama falyatawadda. Siapa guring, hendaklah baudu. Ya kan? Ah, itu guring ya. Mun gegilaan aja kada. Sedangkan guring aja tertutup aja akalnya sudah batal, apalagi hilang lalu. Nah, ya mun kada bakias ya tah, ya nih tah. Guring batal ya, gilaan kada. Wa kharaja bidzalika. Nah, keluar, arti keluar itu hukumnya belain. Nang tadi batal, nang ini napa? Nah, iya kah? Ini kada, itu arti terkeluar kah? Bidzalika, bidzalika naum. Ya kan? Nah, itu. Guring tadi. An-nu'asu. Nah, mangantuk. Nah, jadi mun mangantuk kada batal wudu. Nah, jika mangantuk situ 2 jam Kada batal wudu. Nah, manangguh mangantuk tu nang kaya mapa? Nah, ada cirinya. Kaya laki-laki jua atau bini-bini kan ada ciri. Ya kalo? Kaya apa aja laki-laki bapadah bini-bini kada kawa. Ya kalo? Bapasang di sini nah, misalnya gelombongan diisi banyu, taturun ka bawah. Nah, ya kalo? Ini ngapa jua urang kada kawa, ini ada cirinya khas sudah. Apa ciri mengantuk? Wa min alamatihi, ciri mengantuk, sama'u kalamin la yafhamuhu. Mandangar aja pander urang, tapi kada paham. Nah, itu tandanya. Jadi apabila mandangar guru babacaan, tapi kada paham, ngarannya mengantuk. Nah, ini kada nang kalu pang bah sidin tu mahantam ja kada. Ini dasar merujuk. Nah, sabuting aja kah nang kada batal udu mangantuk aja kah? Atau ada kah nang lain kada batal udu? Ada lagi. Kawalnya mangantuk. Sama jua kada batal udu. Wa awailu naswatis sukri. Ini waw ataf kepada nu'asu tadi. An-nu'asu wa. Ya kah? Dan awal-awal timbul mabuk. Jadi urang mabuk tu lamun hahanyaran pamulaan datangnya mabuk itu, itu kada batal udu lagi. Masih ada aja udunya lagi. Ya. Nah, itu. Nah, kanapa jadi kada batal? Li baqa'is syu'uri. Ya kan? Karena masih ada. Baqa tu maknanya masih tertinggal, masih ada lagi pangrasanya. Itu. Ma'ahuma, basarta nang dua tadi, mangantuk lawan awal mabuk. Nah, dua kada. Nah, itu jadi ma'ahuma. Inya nang mambatalakan udu tadi kada bisi rasa lagi, ya kalo? Nah, itu. Nah, adakah guring nang kada mambatalakan udu sampai tamimpi-mimpi? Adakah? Jawabannya ada. Illan nauma as-sadira minal mutawaddi'i hala kaunihi qa'idan. Qa'idan jua kah? Qa'idan kah? Kacawali guring yang timbul dari urang yang berudu hal keadaannya si nang baudu duduk. Guring napa? Guring baduduk. Guring baduduk ni bahaya ni. Bisa tajungkang ni. Kekuasaan Tuhan lah. Ya kan guring ini kan nang maulah siapa garang? Tuhan. Lamunnya makhluk ikam handak guring kaya apa aja kada mau taguring. Lamunnya dasar Tuhan maulahkan guring lah. Di atas sepeda ya kita guring aja. Ini bukan kisah, kajadian. Urang alim tuha pukul 2 bangun. Mbahnya pukul 4 maambil sepeda. Nah, kuliling sambil subuh, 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 sambil tu bersepeda nih. Subuh, subuh, menggaraki urang tu pahala. Subuh, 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 subuh. Mantap. Sampai di bujur napa? Gagunungan. Nah, pas turun gunung sepedanya, nah, sidin kada meninjak lagi lawan sepeda. Parahatan kada meninjak, taguring. Taguring. Sakali bangun, Ada di atas batang banyu. Siapa orangnya? Kulawargaku, jadi aku supan. Supan ka manguyah. Ya Allah, ini sudah kahandak Tuhan kali, Bang. Sambil basapeda guring. Lamun umpat basapeda di balakang, lalu taguring, itu kan biasa aja, masuk akal lah. Ini guring baduduk, tapi, nah, ingatakan, mumakkinan maq'adahu. Mumakkinan ini jadi naat, ya kada? Nah, jadi pabilanya tatinggal naatnya, habis am ikam. Habis am, tasalah hukum. Mumakkinan maq'adahu, ya kah? Yang menetapkan, qa'idan mumakkinan. Nah, duduk yang menetapkan, ya kah? Seseorang yang duduk yang menetapkan. Nah, nang kedua, mumakkinan hal keadaannya bisa jua. Ya kah? Menetapkan. Maq'adahu, tempat kedudukannya. Artinya urang guring baduduk kada bagarak. Tempat kedudukannya itu kada bagarak. Min maqarrihi, dari ketetapannya. Misalnya ka ardin. Nah, seperti tanah. Ya kan? Nah, tanah, tanah tu bagarak lah? Kada. Jadi, nah, duduk, duduk di tanah. Barang aja balapik kah? Kada kah? Guring, ya. Guring. Guring ni kada mangantuk. Kada batal wudu. Jadi banyak bamimpi tuhuk. Pak bangun, langsung sumbahyang. Wudu kada batal. Wa dhahri dabbatin sa'iratin, dan balakang tunggangan. Ya kan? Nah, iya ini balakang tunggangan. Tunggangan tu kan barang aja Honda kah? Nah, ya kalo? Nah, itu. Ancak kah? Ya kan? Belakang jua ngarannya. Atawa nang kadudukan sepeda itu. Nah, itu. Sa'iratin. Nah, ini perlu dicatat. Qauluhu sa'iratin laisa biqaidin. Ini perlu dicatat ini. Di atas balakang tunggangan. Mintu aja dah. Masalah sa'iratin artinya tunggangan nang bajalan itu kada jadi masalah. Bajalan kada bajalan nang jadi masalah di atas tunggangan. Mintu aja. Dan kadudukannya itu kada bagarak. Nah, kadudukannya kada bagarak. Nah, itu. Wa in kana mustanidan ila syai'in, walau ni goyah adalah ia nang guring tadi duduk nih manyandarakan awaknya kepada sesuatu. Oh, basandar dah, sambil basandar tu nah. Model kaya di beca lah. Guring di beca basandar kawa lah. Nang kaya napa nang ngaran sandaran, bihaitsu law zala lasaqata. Dengan sakira-kira jikalau dipacul si kasandarannya, niscaya tajungkang. Hah? Ya kan? Tajungkang. Nah, itu. Lalu kanapa jadi guring nang kaya nia kada mambatalakan ka wudu lakunnya teh? Kanapa ilatnya? Nah, lil amni hina idzin min khuruji syai'in. Nah, itu. Karena aman pada kutika ini, nah, si ininya tadi kembali kepada si Mumakkin tadi. Nang hina idin tadi nang mumakkin tadi. Ka situ ta maknanya ta.